Jenny ominto taiya nero mai to lenge ntumama nero to mai to tebi mechando yaito nero tigetu bono nero isa ya tigete sagune na baere tugegete na tata Nenkwana yobororo mono korase abairi banyagusira omong'ina Jenny we miaka 50 na ene oyo osiretie obogima bwaye asa makweri yobororo mono abwo asakageire gusambirwa nyumba ase oboraro bwaye ni acid obotuko bugokera Jumatatu ye wiki eye gaki amang'ana aya na mabigaki ni vile hatuna uwezo ama ni nini umuntu uri ogokorete egento keria itinki ari mwathani omorogi ngira inu nabagusi ari mwathani omorogi naenda mentete ebintu geteti maitimbirebi kwa sababu kisha okorora anti na strain tibuna batotebetia abamonyorete akichomeka na bokorora alikuwa ameshika mikono hivi okorora ngosturaga aringe maybe kama walikuwa na nyonga naende we were like abagambi mbara polisi nere moina mbaigwete kende neba noe nanti ochire kong'etwa nakurete ase enyombe yeiga nigo ebirore by'enyombe ye byatire abwase abamwe abanyagusira baganetie obwene kubwatekana na makweri ayaiga kamati yane ntukwanite nere tugakwanere esimi mbuya renge bona lingocha gwakirwe esimi no mwana oyo Esther ng'aye baba nyoka gocha Jenny ominto taiyo korwa butimanyeti na ntimanyeti kinda tebe bona gotukumetie nonya okore toebi Nyasaye ore igoro ntafini ase ng'encho korwa ekisa kiakabeta iga Jenny tarenga ase ekisa bono Jenny ominto tingomanya ng'a no omogondo ba omoita omogondo oyo moita ne chinyomba echi abana gaki nobe tosomia abana bao Nyasaye oyotoire chinguru abana bache baturusia ase emechando Maiga ya makweri aya amaroro nigo omugambi bwe location ya Kiang'eni Alex Tito nigo atebire asa matuka bwangoiga nigo omochoyo iga ororire eng'ai abwase emetie nyimeke yaerire mugaka bwengeye asiretie obogima bwaye na boigo ewiki eyemo yaitire omorendi bw'omochoyo nere akanyorekana gaitire geita ase omochie oyo iga ase bono omugambi oyo airire chinga kiechi na kubaenekeria abantu bonsi banyankono buna obutuki mbogendererete ntwatekere gotware barasa on Monday kiara konyora omonto oitirwa ase omochio oyo mogero oyo togetaria geita lakini rende kingochi gocha ngwakirwe esimi ng'a naende omong'ina ora osambirwe ekiara eriokiria tokoteria korrekana korwa ase bedroom yaye twache goikaria tukanyora twakonfirm ng'oitirwe tukwana arrest yaba med bono omonto nabekire ime uchunguzi kaendete kupainisha maneno Ingoripotere Getembe koroiga Nyankono egegotoka emeye wodi ya Mekenene ebunge ya Burabu ekaunti ya Nyamira Inche Fatigad Gisemba